Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom me niam laus niam hluas txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces peb tsis muaj dab tsi ces ua ces kuv tus me tub thiab ib tug lam peb tuaj mus ntov txiv kub yem rau puag saum qub zog Muas Loom nawb. Kho siab tshaj plaws li nawb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus los yog ib tsoom me niam laus niam hluas nyob rau hauv YouTube muaj lub ntsej muag luag ntxhi nyob rau hauv YouTube nawb. Kho siab tshaj plaws li os, nce toj deb tiag tiag li nawb. Peb tuaj puag hauv peb lub zos hauv tuaj ces twb tuaj tau 2 xuab moos no lawm nawb. Kho siab tiag tiag, tuaj txog puag saum tej no ces noog quaj zom zaws li no xwb nawb. Ib tug noog ya ya nyob tod, ib tug noog nyob saum na. Kho siab tiag tiag li os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov peb tuaj mus rau puag saum no yog puag saum peb lub qub zog Muas Loom tiag tiag na. Tab sis mas peb tsis tau nqis pais rau puag nram tiaj os, ib me pliag kuv mam coj peb sawv daws mus saib na. Ib tug noog ya ya los txog puag saud lawm na. Ya plho li no lawm na. Kho siab tshaj plaws li os ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus. Tej me noog dab laug, tej me noog ces quaj zom zaws li no rau puag hauv xwb na. Tej me noog ces quaj zom zaws li no kho siab tiag tiag li na. Hnub no peb tuaj mus ntov txiv kub yem na. Tus no yog kuv tus me tub na, peb tuaj mus ntov txiv kub yem na. Tus no yog ib tug tij laug tus tub na. Nws kuj coj kuv tus me tub wb nrog nws tuaj mus ntov txiv kub yem na. Nws los nws kuj muaj hnub nyoog lawm thiab nws kuj tsis tau muaj poj niam na, tab sis mas txom txom nyem na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog leej twg pom los ho nrog pab hlub nws thiab na. Nws ces tsis tau muaj poj niam, nws hnub nyoog twb muaj 32 xyoo lawm na, tab sis mas nws niam thiab nws txiv lawv txom txom nyem thiab ces nws kuj tsis tau yuav poj niam li na. Nws kuj niaj hnub tuaj mus nim no khwv nyiaj ntov txiv kub yem seb nws puas tau ib lub xov tooj no na. Ib tsoom me viv ncaus los yog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg pom los ho pab hlub thiab os. Nws txom txom nyem na. Nws niaj hnub mus khwv nyiaj, nws hais rau yus hais tias, Ub, niam ntxawm, xav xav mus khwv nyiaj seb kuv khwv seb puas laib nyiaj seb puas tau ib tug poj niam rau kuv no na. Nyob zoo os me tub, koj mus ntov txiv kub yem yom? Mus ntov txiv kub yem na, thov kom lawv tso qab qab thiab thov kom peb mus nrhiav kom peb ntov lawv txiv kub yem yom. Zoo siab ntau ntau os, leej twg pom los ho nrog hlub thiab na. Tus tub no yog ib tug tub txom txom nyem ntsug no xwb os, tab sis mas nws siab kuj zoo zoo thiab na. Puag saum no na, puag saum no ces nws yog ib lub qha tsiaj loj loj na, ib lub tshav tsiaj loj loj, es lawv muab hlawv kub hnyiab tag li no na. Ntoo mas thiaj txawj ntau tiag tiag li na ib tsoom me viv ncaus na. Ntoo yam cuag ntoo yas tseem tshaj ntoo yas li no na. Kho siab tshaj plaws li os, me noog ces quaj zom zaws no puag saum tej no xwb na. Tej me ntoo no ces ntau tiag tiag, luaj ncej puab luaj thoob luaj kawm pawg lug rau puag nram tej no xwb na. Zoo nkauj tiag tiag li os, kho siab tshaj plaws li na. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg xav tuaj pom peb lub zos qub zog Muas Loom no ces tuaj na, tuaj peb mam li coj nej tuaj mus saib na. Kho siab tshaj plaws li os, peb tsis tau nqis mus rau puag nram tiaj na. Puag nram tiaj ces thaum ub peb niam thiab peb txiv lawv cov laus txhua leej txhua tus yeej muaj ib leeg dej liaj nyob rau puag saum Muas Loom saum no lawm na, tab sis mas puag saum no ces tam sim no cov laus ho lawv ho tsis nyob lawm ces lawv ho nqis los nyob rau sab Muas Loom me sab hauv na. Tiaj nrag mas thiaj txawj dav tiag tiag li na saum Muas Loom no na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb pais li no na, mus ntov txiv li no lawm na. Tuaj txog ntawm hav kub yem li no na. Txiv kub yem ces ntau ntau pawg lug li no na, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Kuj yem ces txi txi os zoo li no, tab sis mas saib no sawv daws twb tuaj muab ntov ntov ib lwm tag lawm thiab muab txo txo tag ces tsis tau muaj lawm na. Tej kuv mam coj peb mus saib, peb yuav mus ntov seb nws txi ncw li cas rau peb saib na. Nyob puag saum no thiab. Kho siab tshaj plaws li na. Noog yog quab zom zaws xwb na. Me noog dab laug, me noog txhua tsav txhua yam mas quab zom zaws xwb, kho siab tshaj plaws li na. Nyob zoo na, peb tuaj mus yos pom ib tsob li no na. Ces tus me tub tom no tab tom tho tho, yuav ntov seb puas ntxim qab na. Nyob puag no es ntsia tsis pom xwb os, tab sis mas nyob saud ntsia nws kuj ncw ncw thiab na. Hauv no ces ntsia tsis pom na, ntsia tsis pom, siab siab na tsis pom tab sis mas nej npliag ntov lawm seb zoo li cas na. Tab tom mus ntov li no na. Twb zoo saib na. Tab tom ua koj twb hov los? Lawv kuj nyiag lwm yom. Tsob txiv no koj tsis tau khaws los saib tsam nws puas qhuav. Tsis qhuav los? Los? Los. Tus tub no na, kuv tus yawm tub nrab na, tuaj ntov txiv kuj yem ces tuaj zaum no zov tus tij laug tus tub nrad ntov seb puas laib khaws xwb na. Tuaj saib nrad ntov xwb.